Рахмат. Шығардық, мұна Бишкек баштауатын, басқа шағалада дағы, басқа райондар. Региондарды, патрульный баяғы службаларға, экипаждарға, болғаны... Сөз Жамалдинов Зиядин Исламовичті. Қату іштеп, эффективті іштіресеңіздер, бұл қиыншылық қарқ тұрышты, кіріш қиын болып. Мен көп жылдары білем, жоғы жүдіп, жоғы іштерді. Бұл чынығы сұлу сүйле алмайды, сұлу аратыр емес. Анан елге шығып мұндай мақтан айта алмайды, жоқ ішті таза қылар. Рахмат. Биылғы жыл қиын, оңай емес жыл болды. Бұл жалпы біздің төңіректегі мемлекеттердің ішіндегі экономикалық кризис, бұл Россияда болған чоң санкцияға байланысты. Сомды беріш керек, ақшаларды беріш керек. Кім кредит алам десе, кім завод ашсам десе, кім кооператив ачам десе, кім жеке меншік берешкерлікті қылам десе, осыларға ақша беріш керек. Ошоны жаңағы төреп алып жатқан врач уголовный іш қозғалды, заведующий отдел жұмыстан бошолды, главврач жұмыстан кетірілді. Емнені ойлап отырсыңарсыз? Жоқ, отчет берерізге бір жыл қалды. Бір жылда 123 орындан 53 орынға кіре аламыз ба? Бір жылда 350 жұмыс түссек, әр бірі де жоқ дегенде бірден адам істейді. Үкімі күшіне кіріп, бүт садағы азық күнді алып жұмыста отырады. Біздерге шынын айталып, президенттің қойына байынша... Мақұл 112, қаршы 4, бар 116 қарап. Ertəgən işləyəcəyik. Yaxşı hesab edəcəyik. Selam qılaq.